Delo turun lo to gereja, male lo mai. Nakendek inde tarampak. Karena bisa ke iya bang te lantang ayo nani ma'rapu te to mengkarang alo. Patamai mi kande to nani tedong ayo. Yo. Patorro mi dolo tu pengecel mi male nasang lako dolo. Satane satombeki kande ke tena de madokko. Iyo, melo ke ta pemilih mi to kota, ta masarapan lan te belem totemo. Iya. Padoli mi to kukua tabe' lako torong to parengnge', tabe' lako Bapak Pastor, tabe' lako torong to parengnge', to parenta, sia lako kita mintu' sola nasang. Maikomi tarapa do sangattu, tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Puang Matua, Puang Kapenombangki lan kadatuan suruga. Tu Puang tontong kipoparannu lan lu mintu' a'gan katuoangki. Kipopenjorengkomi lan te tangnga-tangnga kamasussan lan te rencana iate, kumua menjorengkomi lan te tangnga-tangngaki, ammi tontong bungkarangkan lalan tu la kiposara'na lan te allo iate, dennopa anna ma'din ma'lingka maelo situru' rencanana te keluarga ma'ondonganna, anna situru' lalan pa'poraiammi. Toyangkanni ma'rupa-rupa sakkalangan, Anna ma'din iate kegiatan iate la kiposara' melo. Padolo dio Puang la kiposara' tu ianna te, la kipamuntui tu batang dikaleki dolo, ulin kande wai dio tingayoki sola nasangkanni. Passakki o Puang parke kamatoran, anna denopa, anna ulin kande wai te tontolo pabu'tu kamatoran sia katuoan ba'ru lako kami massola nasangkanni. Perangikan o Puang, ammi pagarrikan matarimakan te massambayang. Mati lassangna Puang Puang Yesu, tu to apparenta sola kamanna Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lassangna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Jadi, iate passambayangan doa makan, dako' rike laba paleleki namane dirangkai kanasang tu kapassambayangan la ma'palele, sia iatu kegiatan seterusna. Jadi, iamoto tu informasi diparampo lako kita. Ditontong mo ipokada tu to mala, matangka duka messerata petambai. Jadi, ianna den pateno ayo boko, bai mai lena maroi. Tapo mo lena maroi te, ianna te lena maroi te, lena tunu. Jadi, salami ko to mala, kinawa ko mbai mai. Mai malolongna te liwaya, kinawa ko mbai mai. Ianna repong e pemeranda burukuttu raite ta pasarite pengkarang la tapake. Na ianna den ke'de' lako, tantu tu paringnge' umpanduki' to kumua la susi to tu la maleta. Jadi la tapasadia bang te apa la tapake male. Ini anak to parengnge' kumua mekutanamo tu tau jong mai anu, nakua, umpamara nakua bisa mereka. Kua, dikuami kumua, ko bisamo. Ta anu mi do tu tomatua, tapaturunni dio mai, saba' buda pa pengkarangan la lako. Jadi kendekmo pulangan to, anu, sebelum. Jadi la ditiuko dolo tu wailan, na maka to miangka'i do mai tu nene'mi raka, ambe'mi raka, anna mipakendekki lelan. Ya. Dan seterusna, ianta la male mendauki to, la maleki inde rokko, mengguliling inde do, turun lo to gereja, male lo mai, nakendeke inde tarampak, anna dilulun tu lamba-lamba, namane dipakendeke tu to mate langngan banua. Te langngan banua to, la mipopennulu so, la misorong so sumpu pentallu, mimane pasule rokko sali, mibalik tu to mate, mimane popennulu sau. Mimane mai kalodo mai to, namane ditanggoro tu karudusan. Kenapa dia? Bapak dia bolos toh. Oh. Yori mini dolo. Oke. Oke, iya, tahu. Weh, dibalandu rio-rio. Oh, na dibalandu ate. Kenareng ente singa. Oh, na dibalandu ki. Balandu na rio-rio. Oh, batingi na iya. Batingi na iya. Balandu na rio-rio. Dor ko. Inde. Dare, dasi titik. Oh, balandungna rio-rio. Balandungna rio. Tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Satu, dua, lagi. Satu, dua. Oke. Dan. Tarik, ya. Udah? Belum. Maka berkelan tu. Kemudian diikuti tombi gereja. Kato, masuk di satu. Terus, Mak. Susi duka to lalan lamba-lamba, mintu' tedong parepe, maka to tedong bunga, maka to pudu dan seterusnya. Kemudian diikuti tombi gereja. Maka to, na turu' to parengnge', namane lamba-lamba. Oh, la susi to tu jalan. Terus, Mak. Sipi mani lalan, nakarruki bulian dako tu oto yang lu. Jadi, yang miden nampui oto rokko, usahakan mi paleleki. Saya rute natola, la maleki te rekke, tamale langan to buangin. Male-male sau. Tondok tanga mane lo sepongagu rokko to gereja mane sule lo mai. Jadi, la perhatikan to tu oto yang lusia motoro. Ta male nasang ma'palele tamane sule, dolo bono. Yo, den pa tu kadanna lemba pokte, duka na den male ma'palele dako, pepasanna ne lemba nakua dana sembarang matu lilianna pokada lako lalan. Da apalagi den syuting. Jadi, tera kata malokko to talung pinanekke nakui ma'palele, inde to na senga'na bang tu napogau'. Jadi, iyo, pada mata tu kiparampo, jadi, iate mai ki nakisorong lako Bapak Pengantar. Oh, na, den pa la naparampo, Pak Ketua Panitia. Parampo lako kita sola nasang, iate allo, bisa mo tamu ditarima. Iaraka ia, mangkapi ditinggoro tu karurusan dao, namane bisa dipatama lan tangkarampuan. Jadi, iato mai solata ke rampuan mo, siap-siap tatiro bang ami dako, siap mungkin ke mangka ditinggoro tedong. Jadi, duka tu to penerima tamu, tumba pangan, siap-siap nasang to dako. Bapak, Ibu, saudara-saudariku yang terkasih, marilah kita mempersembahkan rangkaian kegiatan kita pada hari ini ke dalam tangan kasih Bapa. Kita berdoa. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Allah, penyelenggara kehidupan kami, Pada siang hari ini, walaupun dalam duka, kami patut bersyukur atas berkat penyertaan-Mu kepada anak cucu dari orang tua kami, Yosef Bernardus Aris, sejak mereka merencanakan dalam proses persiapan hingga pada tahap hari ini. Begitu nyata cinta-Mu kepada mereka semua. Dalam budaya kami Toraja, ungkapan cinta kasih terbesar dari anak cucu, rumpun keluarga adalah budaya katongkonan seperti hari ini. Oleh karena itu, Bapa, kami mohon, curahkanlah berkat-Mu, rahmat-Mu kepada anak cucu dan segala bentuk persiapan mereka. Kami akan menghantar orang tua kami mengelilingi kampung kami, simbol dari persiaran hidup kami di dunia ini yang akhirnya tertuju ke hadapan-Mu. Akan juga kebahagiaan pergumulan. Itulah yang kami alami saat kami menghantar jenazah orang tua kami. Tuntun kami semua, Bapa, masyarakat Lembang Tellung Penanian yang pada hari ini boleh datang mengungkapkan sikap gotong royong mereka ke dalam tangan kasih-Mu. Berikanlah kami cuaca yang baik, para panitia dan siapa saja yang membantu keluarga duka. Secara khusus berikan kesehatan kepada anak cucu, saudara-saudari rumpun keluarga, sehingga dengan penuh tanggung jawab, penuh cinta, mereka boleh mempersembahkan yang terbaik untuk orang tua kami, Yosef Bernardus Aris. Para to parenge' kami yang mengatur rangkaian kegiatan pemerintah di Lembang kami, Bapa, dampingi mereka dengan daya Roh Kudus-Mu, sehingga roh kebijaksanaan senantiasa menaungi mereka. Kami persembahkan rangkaian kegiatan hari ini ke dalam tangan kasih-Mu. Ini doa dan harapan kami yang kami datang hantar kepada-Mu melalui Tuhan kami Yesus Kristus, yang hidup dan berkuasa kini dan sepanjang masa. Amin. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Nanti sebentar sore kita ibadah misa pembukaan jam 5, pastor paroki yang memimpin. Inde marakomi tutu baine te lamba-lamba rekke, ke upu' mitero rokko. Yo. Dari mundo ko bang yo tu tomalai, patas tero rekke, lano letu. Yo, pamale mi rokko pada apa matira bang itu tedong. Iya, pada segera tedong, Pak. Ya, Pak, matira, parokko-rokko pi tedong dolo. Yo, pamale-male pi rokko tedong sipi painde. Duku de oto tereke. Jadi, di perampo lako sapiri, den oto tereke yongo, usahakan pi. Ya, pamale mi rokko pada apa matira bang itu tedong. Iya, pada segera. Weh, tari lamba-lamba. Boleh motor, ayo. Oke, lanjut. Weh, tari lamba-lamba. Hai, hai, kami tidak kena kiri. Mana Besti? Oi, tari lamba-lamba, matira-tira ko itu main. Weh, tari lamba-lamba. Boleh motor, ayo. Oke, lanjut. Weh, tari lamba-lamba. Weh, tari lamba-lamba, susun ini, bae. Weh, turun deh. Weh, tari lamba-lamba. Boleh motor, ayo. Oke, lanjut. Weh, tari lamba-lamba. Weh, tari lamba-lamba, susun ini, bae. Melo kami terus ke sana sama cenceng ya, bae, itu kalandoan. Bang, kamu tuh pengarendem. Mana ada salah? Anu ya. Tena dia mana-mana. Tena dia mana-mana. Tena dia mana-mana. Lagi, guys. Ya, matira-tira kami tu bere ke apa padon dia mai. Ya, ya, pamale, pamale, pamatira, yo, pamatira. Kabel do, kabel. Do. Ya. Kabel, kabel do, kabel. Paturun, turun ni, paturun ni. Turun, oh. Keluarga pesumpa. Iya, iya, oh. Pamaju, pamaju. Bahaya liu ya te. Dari mi mau balik gala-gala kan ya. Ya, oh, ya, Pak, ya, Pak, bentar. Ya. Turun jam 4. Ala. Anu ulangan. Masih mau pecah-pecah itu, tapi lain. Pangampa. Ya, ini saya tahan-tahan, ilangan te iona boko'. Kamuka. Oh, ini pada sini, oh, kayu lo. Ya, maju. Ya. Oh. Dia nak poin deh. Aku kone bakir pole, ora to apa? Langsung pertama dong. Biar kalau itu masih tinggi. Hello guys. What's up? Siapa namamu? Alwi. Alwi. Sebelah kiri saja, Bu. Oke, baik, oke, baik. Sama-sama ya. Hatiku yang penuh penyesalan.